chi'n gwybod beth o ffynnu pan nes i edrach be oedd brwdi yn geiriadur brwch ymlaen? Deor llyd. Deor. Mae'n rhoi rhyw mental image ohono fi'n ista ar wy. Fatha iar. Desbret. Dwi'n benderfynol o beidio bod yn un o'r mama na sy'n gadael i hyn fynd. Sy'n aberthu bob dim ac yn colli pwy ydyn nhw. No way. Pa mor anodd allith hyn fod?